Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في كتابه الكريم: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم. Bapak-bapak, ibu-ibu, seluruh santriwati, santri-santriwati, seluruh jamaah pengajian subuh Ramadan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang saya hormati pula. Mbe maraq biasene, nembe-nembe tiang ngiring side tiang, silaq teberiok-riok bertawassul. Penembe tipaq Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tipaq seluruh keluarga, para sahabat, para tabi'in, dan seluruh pengikutnya ila yaumil qiyamah. Dengan niat ila hadratin Nabil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi kiram Rasulillah, lahumul Fatihah. Saq kedue, tiang ngiring side tiang silaq teberiok-riok bertawassul membaca surah Al-Fatihah, yakni kepada para masyaikh, para aulia Allahul amilin, para aulia Allah, para ulamaul amilin. Malah guru-guru tiang senamian dari sejak guru-guru yang mengajarkan kita Al-Quran Karim. Nggih. Bau siq perincian sebut sai arane dan oleh dalam atinte masing-masing. Wabil khusus, wabil khusus niki, nggih. Guru tiang senamian, Syekh Abhar Pakutan anasallahu wahsatahu, dan termasuk kedua putra beliau, mbe maraq atur tiang, beliau-beliau tersebut adalah punya karamah luar biasa juga. Syekh Abhar, Abah Musyadi Abhar, Abah Iqbal. Ya. Yang keduanya niki putra beliau. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, memberikan tempat yang semulia-mulianya. Dan bagi tiang senamian yang selalu ingat kepada guru, insya Allah ilmu yang Allah berikan kepada tiang senamian, insya Allah akan diberikan keberkahan. Artinya, bau jadi bimbing tiang senamian untuk menuju kebahagiaan dunia akhirat. Li jami'il masyaikh lahumul Fatihah. Saq ketelu, ya. Mari kembali kita baca surah Al-Fatihah kepada guru tiang senamian, Kanda Tuan Guru Mabhar Bahari Muslim, yang dapat informasi sampun araq leq gedeng, ya, nggih. Nah, tapi kata ustaznya tadi, yang tak sangka akan kembali, nggih, hadir di tengah-tengah kaum muslimin. Weh, Bapak Amin dulu, karing sekali doang. Nah, nggih. Bapak masih pemulihan, katanya. Jadi, insya Allah, nggih, besok pagi pasti langsung beliau akan memimpin pengajian pagi niki. Nggih. Nah. Dan secara kebetulan juga, nggih. Nah, ini maq kelemaq, jangan bejaga. Kebetulan yang dijadwalkan, araq jadwal empat kali dalam sebulan, niki di Masjid Sedayu Kelipan, dijemput sebelum subuh. Dan judul buat kiriman berjudul, nggih. Nah, maraq niki tiang. Jadi, jamaah rahimakumullah, sila mudah-mudahan dengan Fatihah tertimpa beliau nika, beliau tecan panjang umur, sihat walafiat selalu, dan mudah-mudahan besok pagi beliau akan langsung membimbing kemusliman. Berkah lahu Al-Fatihah. Berikutnya, saq baruq niki adalah Abu Ruh. Ya. Mangkin niki ndaq terlupa tipaq Abul Jasad. Ya. Yakni orang tua tiang pesenamian dan seluruh keluarga-keluarga tiang pesenamian. Si sampun dipanggil julu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan keluarga tiang pesenamian niki mauq ampunan Allah, ya, mauq maghfirah Allah, terjadi kuburnya luas, terang dan nikmat, li abaina wa ummahatina wa qarabatina wa jami' ahlina wa usratina min ahlil kubur, lahum wa lahunal Fatihah. Terakhir, tiang ngiring terus ke tiang sila. Temohon tipaq Deside Allah. Mudah-mudahan tiang pesenamian bersama seluruh keluarga, ya. Nah, ahli bait, ya, yang ada pimpinan Pondok Pesantren Darun Nadwah. Mudah-mudahan Allah icanin panjang umur, tenunas terus sehat walafiat zahir batin. Kemurahan rezeki isiq Deside Allah. Keistiqomahan dalam iman dan ibadah. Sehingga mudah-mudahan tiang pelungguh mengakhiri hayat kita dalam keadaan husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Lana wa lahum wa lahunal Fatihah. Amin. Bapak Ibu segenap jamaah rahimakumullah. Alhamdulillah, dengan izin serta ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lemaq mangkin niki tiang pesenamian kembali tetakdiran bertemu dalam keadaan sehat walafiat. Selain itu, dipertemukan oleh Allah dalam majlis yang mulia. Mudah-mudahan meridai Allah, meridai napi saq tegawe atau kegiatan te pagi mangkin niki. Dan mudah-mudahan ibadah puasa tiang pesenamian hari niki diijabah, diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan diterimanya ibadah puasa tiang pesenamian, maka tujuan yang kita tuju, yakni takwa, akan terwujud adanya. Karena hati yang hidup, hati yang berisikan iman dan takwa. Amin ya rabbal alamin. Saq kedue, ndaq telupaq baca selawat tipaq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maraq atur tiang saq rubin, setiap tebaca selawat, maka kita termasuk adalah berdoa. Setiap kita baca selawat, termasuk kita adalah mancing rahmatnya Allah. Setiap kita baca selawat, kita ingin memperoleh barokah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap kita baca selawat, insya Allah akan tertulis menjadi hamba yang selalu dalam ibadah. Dengan ucapan, "Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Jamaah rahimakumullah, ada hikmahnya tiang ngisi kembali, sebab tiga tema atau judul yang tiang sampaikan dalam hari-hari sebelumnya, judul terakhir saq rubin, ndeqman tuntas. Ndeqman tuntas. En pelinggih beketuan leq langan, napi maksud saq karing due no, ndeq tiang mele jawab. Ndeq tiang tao, onin tiang. Ni paling biasene niki. Ni lupaq tiang arne, nggih. Ada hikmahnya. Sebab rubin, nggih, tema atau judul saq tiang sampaikan, yakni napi cobaan. Engke lupaq. Apa pengaruhne maka becat lupaq? Masya Allah. Weh, lalu sinyal jagi. Ha? Masya Allah. Ada empat kelompok yang akan mendapatkan ampunan Allah. Nah, nikilah judul saq rubin. Araq empat kelompok, yakni akan mendapatkan ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai kelompok-kelompok saq empat nike, mbe maraq saq tertera, tercantum, yakni eleq dalem hadis qudsi, nggih, bahwa ternyata selama 4000 tahun senenten man Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni cetak ciptakan bumi langit niki, leq derike tertulis leq sekeliling aras Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq ngene, "Wa inni lagaffarun liman taba wa amana wa amila shaliha tsummahtada." Ini hadis qudsi. Yakni, sai saq empat dengan niki, yakni seorang yang selalu mencari jalan bertobat kepada Allah. Saq kedue, seorang yang senantiasa mempertahankan imannya kepada Allah. Saq ketelu, seorang yang bersungguh-sungguh mengumpulkan amal saleh. Saq keempat, seorang yang berusaha mengawali segala apa yang hendak mau dilakukannya dengan meminta petunjuk kepada Allah. Nah, sampun saq due. Nah, mangkin karing due. Jamaah rahimakumullah. Napi saq nomor telu niki? Seorang yang bersungguh-sungguh mengumpulkan amal saleh. Alhamdulillah, tiang pelungguh senamian setiap pagi, nggih, tidak pernah bosan, nggih, tidak pernah jenuh hadir leq majelis taklim. Niki artinya bahwa tiang pelungguh senamian niki adalah seiring, nggih, dengan yang difirmankan Allah bahwa tiang pelungguh senamian niki adalah termasuk golongan orang-orang yang, kelompok orang yang akan mendapatkan ampunan Allah. Kenapa? Karena kita juang, coba yang lihat, araq langan leq Mesanggo, araq langan leq Kebon Jurang, araq langan leq Beleke, terus Bokong dan seterusnya. Malah lebih jauh langan leq nike. Hadir tetep istiqomah di tempat niki. Untuk napi? Untuk hadir menjemput ilmu. Menjemput ilmu. Sebab ilmu niki, jamaah rahimakumullah, luar biasa. Luar biasa. Jadi napi tidak sekedar jadi bekal te leq dunia, capai kebahagiaan dunia. Justru dia adalah sebagai bekal untuk membahagiakan diri di akhirat. Sebab, nggih, gambaran kebahagiaan akhirat nike seperti keinginan tiang pelungguh leq dunia. Paran diriq, nggih, sempurna idap. Baitun farihah. Baik, ini kan dulu kelas sedikit pondok, nggih, kita aja. Baitun farihah. Baluyan tebali megah, seneng. Maraq mbe misalnya, standar ini terlalu jauh-jauh. En ujan, ndeq ne boros. En panas, ndeq tepanasan. En dateng gempa, uli dagang. Ndeq sebecat roboh, aman lah sepertinya. Nggih. En dateng belabur, ndeq sampai te eleh. En dateng temuin te, ndeq tidak tanya tokol. Iyalah ukurannya. Ini tetunjuk laun. Nggih. Umur balik maraq ni, balik maraq ni, sambil pemisi nggih. Nikilah jamaah rahimakumullah. Jadi baitun farihah baru senang idup. Ganti balen tu. Naik piala gempa kode. Wah, gerapakan durin, dateng ujan, tuk, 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 pasang panas tidur, garing istirahat puasa, dateng sinar matahari, maka dia tenang hidup. Jadi syarat hidup di dunia itu harus baitun farihah, kan? Maraq nike. Beduyan tebalik, masih ngalir. Lebih si tekadu seterum, tesebengin, silang tengalir. Dia tenang, harus kemudian sirajum munirah. Napi sirajum munirah? Lampu yang terang kilometer, ya. Maraq nike. Setelah nike napi? Ya, dateng solah balen te, terang balen te, lagu bebuka nyaur. Nggih, ndeq tecukup, ndeq tetenang, kan? Araq iya, lagu iya diriq, naq besarin kelirne. Harus ta'amun lazizah. Yakni makanan-makanan saq jauq pinaq ite jari seneng. Beduit ke makanan, beduit yang tebalik, beduit yang tedilaq. Laguq dateng ngaji, ndeq naraq kadu, dateng kadu tangkong, harus libasun jamilah. Nggih, pakaian saq solah menurut ite, kan, nggih? Solah, kire-kire ente dateng ngaji, ndeq dapet, napi aranne, toloq isiq batur. Nah, maraq niki. Jadi ternyata di dunia niki ie harus araq. Baitun farihah, bale saq megah, saq bagus, nah, maraq niki, nggih. Nggih, maraq siq baruq ndeq poros, dan lain sebagainya. Kedua, sirajum munirah, beduyan tedile kilometer mesaq. Selain nike, ta'amul lazizah. Ya, ta'amul lazizah. Due makanan sangu bekal dan libasun jamilah. Jamaah rahimakumullah. Empat nike ternyata ilmu ada di dalamnya. Amal saleh ada di dalamnya. Zikir ada di dalamnya. Salat ada di dalamnya. Jadi, ilmu nafi'ah, ya, akhlak ada di dalamnya. Karena sai saq bagus perilakune, adabne tipaq Allah, adabne tipaq guru, adab tipaq sesame, jemaah, ie saq berian pakaian saq Solah. Maraq niki. Jamaah rahimakumullah. Sai saq bedowean amal saq lueq, saq saleh, ie saq jamaah insyaallah ulian baitum parihah, insyaallah. Yaitu tiang niki hadirkan amal saleh. Sai saq bedowean ilmu, insyaallah. Jamaah Nabi mele de wasilah, Nabi mele de kalau Nabi mele. Paham, insyaallah. Nah, niki. Pun zikir, solat itu akan mewujudkan saq empat si berembe niki, salah satu saq empat niki, jamaah rahimakumullah. Mbe ye amal saleh niki, jamaah rahimakumullah? Nggih. Mbe ye amal saleh niki? Amal saleh niki yakni amal yang seiring dengan Nabi, firman Deside Allah seperti niki. Amal yang di dalamnya tidak ada syirik asgar. Karena Allah katakan maraq niki, "Faman kana yarju liqa'a rabbih." Sai doang antare tiang senamian mele bedait dengan Allah. Liqa niki artinya bertemu dengan Allah. Sebab oleh ulama katakan kebahagiaan akhirat niki liqa Allah. Leq mbe taoq terjadi liqa Allah niki? Leq dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angkaq dengan saq teparan bahagia niki amun mauq liqa Allah. Mauq liqa Allah, bertemu dengan Allah. Di mana? Di dalam surga. Baruq teparan bahagia. Sebab dengan bahagia niki, dengan selamat langan nerake, tame dalam surga, bertemu dengan Allah dan mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Angkaq ie kenal dalam talqin kan, "Wa anna liqa Allahi haq," ini. Bahwa bertemu dengan Allah itu adalah benar adanya. Tapi prosesnya harus temate julu. Ya, makanya harus temate julu. Sai mele mauq julu? Ndeq naraq dengan mele nggih. Ndeq naraq. Sang kiara. Nggih. Nah. Liqa Allah di dunia bae julu, nggih. Napi liqa Allah di dunia? Orang yang tetap zikir, ingat atine tipaq Deside Allah. Niki makna liqa Allah di dunia. Liqa Allah sebenarnya eraan baju julu. Barang tiang araq mele baju, masya Allah. Barang tiang side mele jemput kebahagiaan akhirat. Karena niki kebahagiaan akhirat. Selamet langan nerake, tame surga, bertemu dengan Allah dan mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikilah alam saq terakhir niki, mendapatkan ridho Allah. Sebab tiang senamian niki, ite masih maraq dengan lampaq niki. Paran dua tutuq dengan saq mele ngaji no ndeq sadar bahwa paranne tutuq perjalanan alam saq ne jalani, saq jane lalui. Sebab tiang senamian niki awalte leq alam zaratul insaniyah atau yang lebih dikenal dengan alam ruh. Laguq alam saq kedelapan niki, yakni alam ridho, ridho Allah. Nah, niki baruq napi siq alam niki masih jauh. Alam zaratul insaniyah atau disebut dengan alam ruh. Terus alam rahim, alam dunia. Je, baruq napi niki? Sementara baluq lueqne, berarti karing lime. Dan niki ndeq tetaoq dan dihindari, pasti dan pasti. Yakni berikutnya yang disebut dengan nama alam barzakh atau alam kubur. Leq alam kubur niki, tiang senamian, pasti dan pasti harus kita siapkan amal soleh. Karena bahasan Abu Bakar, "Iza dakhalal qabru bila zad, faka'annama rakibil bahra bila safinah." Dengan saq tame kubur, ndeqne siapkan amal saleh. Ndeq jauh bedene basen Abu Bakar maraq dengan saq lintasi lautan lembar Padang Baik, ndeq ne kadu kapal. Napi akhirne? Jaq ne keselem. Pasti keselem. Namun jaq andalkan kekuatan, mbe laloq jaq ne endah. Nah, justru nike jamaah rahimakumullah, silaq. Jangan pernah kita malas, ya, beramal saleh, terlebih malik di dalam bulan suci Ramadan ini. Masya Allah, luar biasa, ya, luar biasa. Laguq kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, lanjutan ayat siq baruq niki, nggih. Sai-sai mele bedait bareng Deside Allah, "Falya'mal amalan shaliha." Siapkan amal saleh. "Wala yusrik," niki lanjutannya. "Wala yusrik bi ibadati rabbi ahada." Seteparan amal saleh niki bahwa ndaq mbai dicampur aduk, ndaq mbai araq di dalamnya syirik. Mbe kenoqne syirik leq deriki? Nenten syirik akbar, syirik asgar yang dimaksud. Nggih. Mbe syirik asgar nike? Dengan saq leq dalamne begawean, leq dalamne beramal saleh nike ada sifat riya, ada sifat takabur, ada sifat sum'ah, ada sifat ujub. Makanya sempurnanya amal saleh bareng ulama harus adanya sifat ikhlas. Adanya sifat ikhlas. Ndaq saq leq lidah doang. Coba silaq. One niat puasa ada lillahi ta'ala. Sembahyang subuh ada lillahi ta'ala. Niki dari pernyataan niki. Dari pernyataan lidahte. Memang iya basen ulama. Nggih. Ma kana lillah. Niki basen ulama tasawuf. Sai-sai gawe sesuatu betul-betul ia lillahi ta'ala, fahuwa muttasilun. Atene niki jaqne semakin nyambung, semakin dekat dengan Allah. Laguq sebalikne, wa ma kana li ghairillah, sai-sai beramal, ya, ndeqne karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ia munfasil, jauh ia dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nauzubillahi min zalik. Jamaah rahimakumullah. Nah, karena amal saleh niki adalah baru sempurna harus dengan ikhlas. Coba, napi ikhlas sesungguhnya? Nah, leq dalem hal niki, jamaah rahimakumullah, nggih. Dengan ahli tarekat membagi ikhlas niki menjadi telu bagian, telu tingkatan. Tingkatan siq pertame, ampure, tingkatan siq paling bawah, ie sebutne ikhlas tingkat awam. Nggih. Nah, yakni membersihkan amal dari segala yang merusak amal. Napi nike? Sifat takabur, sifat sombong, sifat sombong. Mbe ye sifat sombong niki, jamaah rahimakumullah? Apakah amun dah hadir ngaji, kadu teken due telu, atau ali-ali, atau betangkong megah, ye sombong? Ndeq. Berarti kamu tuh berpakaian solah-solah. Datang, iya, dianjurkan. Ngeno masih bapak-bapak, kadu ali-ali, kadu jam, apa ye sombong? Ndeq. Sombong, kita kan kadang-kadang iya ninte. Sendiri mampu beli jam. Eh, hari-hari ini jam sombong nih, salah. Kita tebatur, pasang ali-ali, beteken, bekacamata malik, dia berpakaian luar biasa. Ie sombong, ie salah. Sombong sesungguhnya. Ie mudaq tiang kesih, tiang nggih. Ie mudaq tiang kesih. Mudaq tiang kesih. Ngaran niki wah beturut empat kali araq idap kesih niki. Amun wayang ndeq deriki sampai dateng bale suarene jarang kesih. Nggih, insyaallah. Istimewa luar biasa niki. Tiang mudaq tiang kesih. Napi takabur sombong sebenarnya kata ulama? Sombong sebenarnya niki jamaah rahimakumullah, orang-orang yang tidak mau menerima kebenaran. Ndeq mele terima nasihat, nasihat. Oh, sing ajarno Haji Mahyudin Parangku, Tampur Muzat, oh, ndeq kepingin ngaji. Dulah, dengan suara tiang. Niki sombong niki. Ya. Dengan saq ndeq mele nerima kebenaran. Padahal Nabi ngene, "Iqbalul haq." Terima yang benar itu. Walaupun dari mana saja datangnya. Ada Haji Mahyudin, Tuan Guru Muzat, oh, hadir memang. Nggih. Nah, niki. Walaupun saq tiang sampaikan niki sampun pelinggih pirengan, sampun pelinggih dengar, pelinggih bebek, langan niki pelinggih kuasai. Laguq basen ulama, tahadir leq majelis taklim, terlepas ite tao atau ndeq, telu wajib te mau. Penembe ite mau barokah, ite mau maghfirah, ite mau rahmat. Ke. Saq tiang sampaikan niki sampun pelinggih dengar. Terus sampean si mami nyengkenoni, ya sampean. Laguq telu niki wajib pelinggih dapatkan. Ite mau rahmat Allah, mau maghfirah Allah, ite mau barokah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki ya. Nah, saq kedue, saq teparan sombong niki girang remehan dengan. Girang remehan dengan. Niki ndeq tekanggo. Sombong niki. Jadi yang menarik dengan saya jaq nyampean tie. Oh, saya jaq pade tingkat ilmu dia punya. Dia atau ite lebih tahu. Nah, niki ngeremehan niki. Nggih, nggih. Atau sai saq tie. Oh, ite lebih kuat. Iki ada termasuk sombong. Kumbeqne dengan ngeremehan saudaranya orang lain iki termasuk sombong. Karena atene terhijab. Atene terhijab, tertutup. Sebab saq Maha Mengetahui Allah. Coba sila, sealim-alimne side tiang niki, panjak Deside Allah niki. Nabi contohkan, jelaskan dalam kitab Sepan Baba, Arba'in Nabawiyah. Rasulullah tunjukkan, ini telunjuknya. Seperti telunjuk ini, kata Rasulullah, yang dicelupkan di air laut, kemudian ditarik, ada yang menetes, itulah ilmunya manusia. Sementara lautan yang luas, itu ilmunya Allah. Lalu, apa yang kita sombongkan? Apa yang kita sombongkan? Ternyata ilmu kita sangat sedikit dibanding dengan ilmunya Allah. Atau kita katakan, "Wah, setie jaq. Pire ne te jaq bejagoan, kau ya." Dia lupa, terhijab hatinya bahwa yang Maha Kuat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contoh sederhana. Oke. Tekan ni bismillah. Bau ndeq side geriq. Kita bau side geriq. Ini sekuat-kuatnya manusia. Tapi kalau Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeq teken niki, nggih, dunia karo beda tegerik. Taun pire niki? Sebulan. Nggih. Masya Allah. Ndeq sadar bahwa kekuatan Allah jauh dari kekuatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah. Ni paran tekuat, malik telomba, kalah. Araq yang lebih kuat, saq kuat malik telomba, kalah. Mbe penuntune? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angkaqne ndaq lupaq leq ucapan. Mbe maksud tiang? Tetep tebace. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Iye, untuk istighasah. La haula. La haula alaina. Wala quwwata, wala quwwata alaina. Itu sesungguhnya tampil nahu niki. Amun teror, takdiranne alaina, alaina. Napi maknane? Di atas kaji. La haula, tiada daya atas kaji, ya Allah. Wala quwwata, tiada kekuatan atas kaji. Illa billah, kecuali sepenuhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbine lah pengajian pertame, pengajian kedue, pengajian ketelu, selalu tiang sebut-sebut nahu di pondok, ie demenan tiang. Ye, ie demenan tiang. Dakaq-dakaq nesulit, ie demenan tiang. Niki tiang. Laguq ndeq saq tepelajari. Ndeq te ie doang pelajari. Pelajaran te pake sekediq-kediq, ye. Nah, pelajari, ikut pelajari. Apalagi pake sekediq-kediq penelitian harus tuntasan, ya. Amalan nike. Nggih. Usul tasawuf, nggih, tarekat. Laguq maraq si baruq. Maraq wayang dia sedikit. Niki leq tasawufnya, leq usul amalan niki. Ya tetep niki tebas. Tiang niki ajak kanak-kanak niki, nggih. Nah, terus. Nggih. Nah, maraq niki. Maka jamaah rahimakumullah, barangkali jauh berbeda. Linggih piringan tiang kance beliau nike, karena nike, napi aranne, kegemaran beliau maraq nike tiang membahas tarekat, membahas hakikat niki tiang. Niki. Jadi nikilah ia takabur, suka meremehkan orang lain. Kumbine karena atine masih terijak bahwa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Ndeq mele terima kebenaran. Kumbine karena ia merasa angkuh bahwa ia segala-galanya, lupa Allah segala-galanya. Nah, niki ya. Nah, niki adalah sifat lembe. Bersih dengan sifat takabur, bersih dengan sifat riya, bersih dengan sifat sum'ah, bersih dengan sifat ujub. Silaq sembahyang subuh, one, nggih, tetaek berjamaah, arni tepekelin langan leq entenine langan leq imam, tetoloqan kan, ditulak kerem-kerem, nggih. Kadang-kadang dengan badok, adi tetap, oh, ita ya berjamaah si pulan. Badok-badok, nyadong, bina-binaan badok niki. Nggih. Pang mele terdengar. Kadang-kadang liwat. Oh, taek nggak berjamaah. Mele tegitan. Ya, Masya Allah. Niki, insya Allah, apabila tiang senamian di dalam jalan segala bentuk amal, jauh langan nike, insya Allah. Nikilah amal saleh saq jaq dampingi tiang senamian sampai di alam akhirat, yakni alam kubur awalnya. Nah, kemudian ikhlas tingkat hawas oleh ahli tarekat, yakni membersihkan diri daripada usaha manusia, hanya ia memandang kepada af'al Allah Ta'ala semata. Mbe maksudne, nggih, bahwa napi saq leq dalem hidupne, leq dalem keberhasilanne, nggih. Tetepne akui langan leq lidahne sampe atine bahwa keberhasilanne maupun sebaliknya terjadi leq dirine itu mutlak af'al Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu mutlak adalah perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndaq ngelawan lah. Contoh sederhana. Deme nasihat. Nggih. Bahwa napi aranne maraq suruh. Gara-gara te ni apa misal loloh atau lain sebagainya, bahasa dasar niki nggih, inemne, inemne, inemne. Nggih. Padahal itu adalah asbab-asbab no pun pinaqne sida-sida Allah, harus terkembali kepada sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atau terjadi nyaratin dengan ampura niki nggih, maka pituanin pura-pura. Tetep silahkan jadi belian, jadi nabi, laguq ingat, arone nara, yang jana, ni kita beriak-riak berdoa. Nah, niki bagus sudah jadi belian niki. Nggih, ndaq salah, coba ndeq ite ini. Coba ndeq ite. Nah, salah sudah niki. Yang luruskan niki, endah jadi belian, nggih. Nah, niki tiang. Sebab napi saq terjadi niki maraq tiang semuanya kan. La haula wala quwata, nggih. Sebab itu pun dibuat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki lah iya. Bersih, membersihkan diri daripada usaha manusia, hanya ia memandang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan keteledoran te dalam berucap, keteledoran te dalam berbuat bisa direhab, ya, bisa diperbaiki lewat hadir te di majelis taklim. Mangkinlah te beristighfar. Lah wah, iya wah tiang diri belian selalu tiang berarti ngeno, oh mangkin jaq jera, ternyata iya salah. Nah, ikilah lebihnya kita ngaji. Nah, kemudian, nah, kesampean, insya Allah, mudah-mudahan, insya Allah, mudah-mudahan. Nah, saq ketelu napi niki? Agak sedikit tinggi niki. Ikhlas niki. Yakni ikhlas tingkat saq ketelu niki, yakni hawasul khawas. Orang yang lupa kepada selain Allah karena asyiknya di dalam musyahadah dan muraqabah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena apa yang dia lihat, ya, itu adalah, semua itu adalah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ia lupa kepada selain Allah. Maka dengan definisi atau dengan tingkat saq ketelu niki, sehingga muncullah Imam Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin, kitabnya dengan tasawuf. Napi ini, ia dengan tersendiri Imam Ghazali. Dengan saq ikhlas no, telu tande. Penembe, tatkala manusia nika tidak mentuhankan dirinya. Mbe maksudne? Ampun niki. Tatkala dia berbuat, apakah napi berusaha jadi dukun dan lain sebagainya, apa apabila dia berhasil, hebat, no kita. Musim napi makin, musim lowong, no kita. Itu paling luar biasa lowong tu ni. Ni, luar biasa lowong tu. Tidak lain karena ceket dan memelihara. Masya Allah. Aute saat-saat terabuh, saat-saat terbalas dan seterusnya dan seterusnya. Ampura niki. Ya. Sebenarnya niki amun teliat dengan leq bahasa Imam Ghazali niki araq sekediq salah. Araq sekediq salah. Angkaq mun araq dengan bengaqan, lah bagus gati lowong de, paden de. Alhamdulillah, biiznillah. Niki jawaban yang lurus. Niki kan, lah, Bapak luar biasa lain di lowong de Bapak Nuan. Oh iya, hadir niki dulu. Barulah seneng ketawa. Ndeq bandingan ite kance saq tie-tie, ite taoq te pirang ngedanu, pirang tebales, pirang terawat. Ah, niki salah. Ndeq niat ni misal Bapak niki nggih, maka kita sebut jadi misal. Tidak selaku dengan saq sebut niki seneng kan? Maraq niki, ya. Ah, niki salah. Atau maraq seberuq, en jadi melihat. Ah, coba di itu lah. Pira ni nawa? Ndeq ne. Man, sia-sia. Salah niki. Salah. Jadi seakan-akan maksud Imam Ghazali, orang yang tidak mentuhankan dirinya tidak ngaku dirinya segala-gala kalian. Nah, kemudian elas berikutnya kata Imam Ghazali niki, orang-orang yang tidak bergantung kepada selain Allah. Ya, tidak bergantung kepada selain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe kenoqne, mari siq baruq sekeq pemahaman niki nggih, sekeq pemahaman. Mudah-mudahan panjang umur de kakak. Side doang teguq gantungan nasibku. Nah, niki boleh secara zahiriah. Bolehlah ucapan te maraq niki, laguq ndaq ne ikuti siq ate, atente. Ndaq ne ikuti siq ate, atente. Sebab ite pada hakikatnya tesuruh bergantung kepada Allah yang hidup tidak mati. Amun selamat ite tetep begantung, sai taoq jemaq kelemaq ie bilin ite, metutup cerite kan. Begantung leq seninaq, umbe ne semasih berucap, adiq sambil gorap-gorap, ya kan. Kemudian segale-galene. Kan dengan begantung leq seninaq ni kan. Ada teriu seninaq ya kumbe ne. Yang pikiran sekena-kena kan. Hebat, ya, mun, ya kadang-kadang barang seninaq araq jadi araq kan. Ah, maraq niki. Barang saq bau, baik jadi manis. Ah, ni. Nggih. Kanggo ras berucap sing eno. Laguq ndaq sampe, wah, kemudian gantungkan hidupmu ni. Leq anakne kadang-kadang taun, karo kante doang, gantung hidup. Tidak sedikit. Sebab kematian niki, ndeqne pang harus toaq bejulu. Lahir kadu nomor, kadu tartib, nomor urut. Laguq mate jaq tidak sedikit dengan bejulu anakne kebanding ie. Coba no, pengulus kodong. Mangkin dipungkur sampai 90 tahun piran hari tebedait maraq nike. Ya, side ndeq naraq, janda bapak, semakin mame. Iya, wah, wah. Semai tetebalaq, lain dengate deh. Iya, Datuk Keranji gurune kan. Pak Budi niki sampun tumrap. Semai tetep ingat lain si Datuk. Ndaq gantungkan diri pada manusia. Ternyata ie jaq karepan, lo amin, lo amat, jaq pelihara aku. Mare-mare beturut taun jaq bini nani. Cek. Ie wah satu sun due anakne mame. Ie tuh jaq gantungkan diri. Ternyata anakne bejulu. Pantes Imam Ghazali bahwa dendeq gantungan diri leq selain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah rahimakumullah. Jadi, nikilah ie. Jadi, saq ketelu dengan saq jaq napi arane, diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala seorang yang bersungguh-sungguh mengumpulkan amal soleh. Nah, saq keempat. Napi saq keempat niki dengan saq jaq diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala niki seorang yang berusaha mengawali segala apa yang hendak mau dilakukannya niki dengan meminta petunjuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngumbe tande, maka diajarkan tiang senamian niki, amun tebingung di dalam urusan apapun, nggih, dalam urusan apapun, maka minta petunjuk kepada Allah lewat Nabi, lewat salat yang disebut dengan salat istikharah. Salat Nabi. Salat Nabi. Nah, sebab salat niki jalan keluar di dalam hidup tiang senamian niki. Jalan keluar. Semaiq salat niki ndaq tebae jaq pade lali. Karena salat niki pada umumnya iye isiqte. Coba silaq. Amun telang ujan, ndeqn wah panas, tetejaq ite salat istisqa. Tetejaq ite salat istisqa. Sulit rezekinte. Tanjuran ite salat, lueq-lueq salat duha. Sulit terwujud napi hajatte. Suruh ite salat hajat. Bingung ite. Mbe jaq ku bait, lueq dengan mele kebetulan. Nggih. Telu. No mele, no mele, no mbe jaq pilih. Suruh ite salat istikharah. Ternyata salat adalah sebagai jalan keluar, jamaah rahimakumullah. Nah, apabila nike, mudah-mudahan jamaah rahimakumullah. Mudah-mudahan bahwa salat niki sampai akhir hayat kita, jangan sampai kita lalaikan. Kumbeqne, karena salat niki adalah sebagai napi, sebagai jalan keluar menuju kehidupan bahagia dan dunia dan akhirat. Nah, jamaah rahimakumullah. Kembali karing 10 menit. Nggih, karing 10 menit, nggih, tiang sampaikan bahwa sebagai napi aranne, sebagai kesimpulan langan leq napi saq tiang sampaikan dulu, bahwa ulama bebase, nggih, jelasnya napi aranne, ulama tasawuf niki nggih bebase, tentu leq dalam perjalanan tiang senamian melaksanakan berbagai ibadah, nggih. Ibadah termasuk di antaranya ngaji saq tiang senamian lakukan niki, nggih. Istiqomah niki luar biasa. Niki baru hari ke-11 niki. Sampai sebulan. Coba niki, empat jelo tiang berturut ketiq, nituan kitab Bapak Murja Alpas sekali, atau niki, Salangan Kebon Jurang niki, selalu istiqomah. Nggih, istiqomah, nggih, istiqomah. Nah, basen ulama, nggih, istiqomah nike, nggih, istiqomah nike empat. Istiqomah baruq sempurna nike, nggih. Istiqomah di dalam taatan, istiqomah dalam takwa, istiqomah dalam syukuri nikmat Allah, nggih. Istiqomah yakni memenuhi jalan menuju surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki harus temiliki niki. Harus temiliki istiqomah dalam takwa, istiqomah dalam taat, istiqomah dalam mensyukuri nikmat Allah, istiqomah di dalam sabar menuju surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab yang dipandang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, jamaah rahimakumullah, bukan banyaknya, namun sifat istiqomah. Contoh sederhana, jamaah rahimakumullah. Nggih. Mangkin barangkali, nggih, di dalam Ramadan niki dengan sino ndeq naraq tao baca Al-Quran. Laguq Yasin apalne. Surat Al-Waqiah apalne. Umbeqne, karena araq kumpulan Yasin ibu-ibu. Contohne maraq leq Dasang Ketujur pimpinan oleh niki Hajah Ustazah Hajah Muniah. Jadi, araq saq ndeq tao ngaji Al-Quran. Nggih. Laguq leq malam Jumat, beli ongkatne. Amun ndeq araq hadir, ya hadir leq yang tetep sekedar Yasin Waqiah. Beli ongkatne. Berarti ya apal. Berarti ya apal. Malah saja-saja. Iman kena litunziru, yo bejulu. Luar biasa ibu ni wanita. Ndeq tao berhuruf, laguq apal leq Yasin. Nah, istiqomah side leq bulan niki. Karena bulan niki adalah bulan Al-Quranul Karim. Nggih. Maka Yasin niki istiqomah. Amalkan. Walaupun sekedar Yasin. Sebab Nabi Yasin ngelapor langsung ke Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi saq tebaca no. Maka itu insya Allah akan menjadi saksi, akan menjadi syafaat eraq leq arepan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni di alam akhirat. Niki jamaah rahimakumullah. Jadi mudah-mudahan jamaah rahimakumullah, keistiqomahan tiang senamian niki dijaga terus, yakni sampai akhir Ramadan. Walaupun sedikit, nggih, tegawe laguq istiqomah. Sebab kesebutan, nggih, niki tiang baca, nggih, di dalam kitab tasawuf niki, nggih. Nabi basan ulama, nggih, yakni min alamati mautil qalbi adamul huzni ala ma fataka minal muwaffiqat. Nah, niki, nggih. Artinya, tidak merasa sedih atau tidak merasa susah karena tertinggal sebuah amal perbuatan kebaikan atau yang menjadi kewajibannya. Nah, kadang-kadang maraq perlu, nggih. Lah, rubin ngaji dah. Ngaji dah. Lah, tiang-tiang kelolosan ngoneq. Masya Allah, sampai tiang merasa sini deh. Kanak-kanak sedih tiang deh, mau datang hadir ngaji. Berjamaah sida, misalnya kewajiban nih, subuh. Berjamaah. Masya Allah, tiang kelolosan. Sedih tiang ndeq berjamaah. Nah, amun dengan saq biase istiqomah, terus ketinggalan sekali, Masya Allah, ia merasa sedih. Sekali ndeq ngaji, sedih. Sekali ndeq berjamaah, sedih. Tahu dah niki, dengan saq merasa sedih niki. Niki tande dengan nike idup atene. Tandene dengan idup atene. Laguq amun dengan sino ngaji deh, apa mau ada? Mau tiang ndeq kenal ngaji, maka dia ngaji. Apa munine? Nggih. Ndeq naraq ruan merasa sedih. Atau tinggalan kewajiban, ndeq naraq ruan merasa sedih. Dan ndak pernah berarti sedih. Maka niki alamat niki. Alamat ngumbe? Dengan sino alamat mate atine. Mudah-mudahan tiang pelungguh niki istiqomah tatkala meninggalkan sekali doang merasa sedih. Ah, niki jamaah. Mudah-mudahan kemudian memiliki ati maraq niki. Nah, saq kedue, basen ulama sebagai penutup, wa tarkun nadma ala ma fa'altuhu wujud zallati. Napi maknane? Juga tidak merasa menyesal jika berbuat sesuatu pelanggaran dosa. Nauzubillah, summa nauzubillah. Jamaah rahimakumullah, terlebih dalam puasa niki barangkali secara maksimal, nggih, maraq siq beruh, ndeqman bau mampu mempuasakan matante, ndeqman bau secara maksimal mempuasakan lidahte, ndeqman bau secara maksimal mempuasakan kentokte, dan seterusnya, dan seterusnya. Laguq paling tidak, amun tesadar bahwa niki ada perbuatan salah, mari kesempatan niki kita pakai untuk betul-betul bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan cara memperbanyak istighfar, dengan cara maraq manik Deside Allah, al hasanat yuzhibnas sayyiat. Kita tingkatkan amal baik kita. Jangan justru maraq siq beruh. Nggih. Kita anggap biasa-biasa saja Ramadan ini. Ndeq temele, ndeq naraq target, ndeq temele tingkatan amal baik kita. Padahal, masya Allah, Rasulullah jangke bengaq sahabat. Napi base Rasulullah, "Ahlan wa sahlan, ya mutakhir. Selamat datang, hai yang, apa namanya, ya mutakhir, yang mensucikan." Sampai para sahabat, "Wa mal mutakhir ya Rasulullah?" Napi maksud kaji ya Rasulullah? Marhaban-marhaban nike, ya mutakhir. Ni bulan Ramadan ni, ada yang tahu pada sahabat bahasa Rasulullah. Kembeq ni ya Rasulullah? Sebab Ramadan niki mutakhiruz zunub wal ma'as. Karena Ramadan niki, ie persi ite, ie laundry ite. Langan leq perbuatan dosa dan perbuatan maksiat. Mudah-mudahan jamaah rahimakumullah, sebagai penutup, mari keistiqomahan tiang senamian di dalam mengaji hadir maupun di dalam pegawean-pegawean wajib leq Ramadan niki, jangan pernah kita, napi arane, tidak merasa sedih tatkala kita alpa. Pun selain niki, jangan kita pernah merasa tidak menyesal tatkala kita, napi arane, gawe sesuatu yang maraq atur tiang siq beruh, ndeqman mampu mempuasakan mata, telinga, mulut kita, tapi mari kita selalukan sucikan dengan banyak-banyak bertobat, dengan cara beristighfar dan meningkatkan amal baik. Insya Allah, keluaran dan kita nanti, kita diberikan gelar dengan Idul Fitri. Nah, niki jamaah rahimakumullah. Barangkali sekedar niki saq bau katur lan tiang, mudah-mudahan dan ada barokahnya, sehingga bisa mendorong tiang senamian untuk meningkatkan amal baik di dalam bulan suci Ramadan niki. Nah, jemaah yang pasti niki akan dibimbing oleh Tuan Guru. Nah, niki pas, nggih, pas 1 jam kita ngaji. Mari kita tutup pengajian niki dengan sama-sama kita berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan thayyiban katsiran mubarakan fihi, wa lakal hamdu hatta tarda, wa lakal hamdu idza lakal hamdu ba'da ridha. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa takhassu'ana wa tadarru'ana wa qira'atana wa jami' ibadatina wa tammim taqsirana ya Allah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. اللهم أجرنا من النار يا مجير. اللهم أجرنا من النار يا مجير. اللهم أجرنا من النار يا مجير برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعد هذا تفرقا موفقا معصوما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.